Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Namai kepeikeu zie 22 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge du, Manipur gu government ne ’nzenai kepeikeu zie 21 dam mai ge Iran kedei ge pe peini ’ngkanruibepeu helicopter kedei ’ntum ge gi gai ze crash tewbe gene ’ngga dibepeu Iran kedei gu President Ebrahim Raisi benai Foreign Minister H. Hossein Amir Abdollahian peireige nâlangbe ngua desui gaibe, ngua kenui gaibe bam ra de lei ze rangba gai de lei. Zai Iran kedei East Azerbaijan Province ge tattibe ’ntak mai ge Iran kedei gu President Ebrahim Raisi benai Hossein Amir Abdollahian, Iran kedei gu Foreign Minister je pungbe pe peini ge kanruibepeu helicopter kedei ’ntum ge gi gai ze crash tew ze ngaikeube gene pelung ge bamme mi du ringpat ma lei ze kacheu de lei, hang 11 lui chai kam di lei ze kacheu lei. Zai Iran kedei gu President kachibepeu hangge kelâng dai rabe ze wang rabe ’ncheukeu hezie 28 mai dezaine kelâng dai gu lei ze kacheu lei. Zai Iran kedei East Azerbaijan Province ge tattibe kepeikeu zie 19 ’ntak mai ge helicopter crash tewbe gene Iran kedei gu President, Foreign Minister zai chige ’ngga dime peirei leine ge ngua kenui gaibe nâlangbe tâtew gai ra hangge Indiaram gene haî kelei tew ze Vice President Jagdeep Dhankhar ne namai peikeu zie 22 sum mai ge Tehran ge tebeitew tat ku lei ze kacheu lei. Zai aipau lam gene Indiaram gu External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar ne du ’nzenai kepeikeu zie 21 dam mai ge New Delhi ge Iranian Embassy ge Indiaram kelei tew ze tebeitew tat ’ngkia mi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze du Indiaram gu Vice President Jagdeep Dhankhar ne milungsiabe cham Iran kedei gu President ’ngga dibe lam ge pauchang gai ra hangge ’ngkia mi de lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam ge APSC gu tingkum 2023 Combined Competitive Main Examination kai ramme leine chi ra hangge petâu dibe sam kanangbe Assam Public Service Commission, APSC me lam gene rangchang gai ze la lei. Candidates exam kai ramme leine list ge hezie bamme leine roll numbers benai e-admission certificate ze ’ndikeu zie 3 benai ’ndikeu zie 5 mai dezaine penui gu commission website www.apsc.nic.in ge upload tew gai ra lei ze kacheu de lei. Zai roll number benai e-admission gu certificate du post gene chamchei ze lang gai ra lei ze du kacheu de lei. Zai Assam ge tingkum 2023 APSC CCE Main Exam ze ’ndikeu zie 26, 27, 28 henai kum tingkum 2024 ge bam gu lei ze kacheu lei. Zai exam keraibe set APSC CCE Preliminary Examination Result tattibe kepeikeu zie 9 mai ge rangba gai de lei penui gu official website ge. Zai exam dilangbe main exam ge pelane mark 1500 zai paper seruk zai chige descriptive benai objective type gu question du la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge pesuangka ge mina hangna ne ’mpuî himdi ge Kezalili Lawrence Miasalhou ze tewkeleu bei ze tettibe ’ntak mai ge hospital reheuki gene ’ngga dibe lam gene milung katemibe justice ngau ra hangge kie ze demand tew ze Kohima gari ’mpuî himdi ge mina haî haîme wang ze zai kechîngme du wang ze tettibe hema mai ge protest tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Sikkim State ge tourist hela gene tebeitew wangme ramme je chika ze gari ge mei, hotel ge mei zai kechâm châmbe ge pemi lu kang ’ngkiebe lam gene sampau lia wangbe misongga ze wang ze Principal Secretary, Tourism and Civil Aviation Department, CS Ro ne ’nzenai kepeikeu zie 21 dam mai ge ngua sam kaheki de lei ze kacheu de lei. Zai chige Principal Secretary, Tourism and Civil Aviation Department, CS Ro ne sa ze hela gene wangme ramme je pemi lu kang ’ngkiebe lam ge departmentme pie ze ning tinggeu mi ra hangge nang gu, zai kanang nangbe ge nga ra hangge du helpline number du lepat kai ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai India Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East State pebâm kechâm châm Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zai Tripura, Sikkim ge namai lut tat hangbe hezie mengeu ne lungge tingrui ’nchi sang ze rui gu, tingmau gu, tingchei gu zai tingkai gui ’nchi ze gui ’nzat ze gui gu lei ze kacheu lei. Tingkai gui ’nzat rabe per hour ge 30 to 40 kilometers lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge security forces sipaime ramme ne tâ kesiabe kechâm châmbe tewme je peu ze nîmwangbe gene mina hangriak sena ze sekui tâ kesiabe tewbe ze kechâm châmbe ge kakezaume je nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hela gene metâtew ra hangge wangme non-localme je nchat ze deichat zai hotel ge hotel teime pampaume je gimi ne kap zai state borderme ge kakleube patbe lam gene Kakching Lamkhai Welfare Board ne protest tew lei ze kacheu lei, zai chige protest tewme ne ndaitewbeibe ziegene mei zai chaume ne kangnggi meibe pelam ze chî nei lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State Saran ge election lam gene BJP menai RJD ge kanggume workersme kakge nzenai kepeikeu zi 21 dam mai ge kakleube pat ze mina hangkat ze kapchat ni zai mi hangsame kahezam lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube patbe lam gene policeme ne mina hangna du nîm ne lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam ge tingtie anui paupai rehei ting ge kakleube misongga pat ze lunghereu ze bambe ting ge Assam Movement teleu ntia gaibepeu zai desie yibe Assam ge teiwang gaibepeu, zai Indiaram ge kakleube kechâm châmbe teleu ntia gaibepeu zai Indiaram gu tingtie ge Prime Minister pung ze bambepeu former Prime Minister Rajiv Gandhi chai dibe tingkum 33 chang dibe nzenai kepeikeu zi 21 dam mai ge peting chîtau gai de lei, zai chige Congress kibaume ne du, zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi zai Indiaram ge pei ge bamme besuitewme kechâm châmme ne du pe peireige pebâm tat chang ze pechu chî bam ra hang teleu nsap kaibe bam ge hengeu pei gai de lei. Zaine North East State Nagaland gu health official ne sa ze, Nagaland district kechum, Dimapur, Chümoukedima zai Niuland district ge HIV raret pungme mina 9662 la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Tripura ge Tripura Pradesh Congress Adivasi Committee ne nzenai kepeikeu zi 21 dam mai ge Tripura State gu Chief Secretary Jitendra Kumar Sinha ze ngau kahedau de lei ze kacheu de lei. Tripura State ge hingde kahechibe Indiaram ge besuitewme centre gene kaikeu gai ze bambe Citizenship Amendment Act, CAA hingde kum 2019 gu kai mak ra hangge rang gai ze. Aigene namai kepeikeu zi 22 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.